Everybody dey uteje as I dey follow una dey talk now. Yo, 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 Pete Edochie even leak all the family dem dey uteje. Una know say for wetin happen according to the kpai of Kabili. So as dem go lay am to rest, and they need to go do the burial for that side, and after that one, they'll still need to go for Thanksgiving. As me and you just dey talk so, my people, everybody dey there right now. Hi, something come happen. As something come happen now, Yo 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 and Pete Edochie, two of them come sit down, begin dey discuss all the matter wey e dey happen since then. Dem come talk say, and even our beautiful Queen May dey hear am o. Dem come talk say, as this matter just dey go so, Pete come dey tell Queen May say, Yo Yo Yo, e don leave Judy Austin. Say, ah, they wan beg her say Judy Austin no get any part again for the family. Make Judy Austin, say Judy Austin don do enough for their family. Make Judy Austin carry e own palava, make e carry am face road. Say, ah ah, everywhere na Judy Austin. All the family, she don come tear am apart. She come dey tell me right now say Yo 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 no get anything to do with Judy Austin again. Say because e don tell am say make e find e way. In fact, e don begin dey beg beg Yo Yo Yo. My correct correct people, my kings and queen, I greet all of una according to the time. Una own no go spoil, e go dey better for una. Abeg, una no forget to like, make una share. I swear, make una dey follow. My people, the matter wey e just dey happen right now, so as e just dey happen, na im I just dey bring am dey come una table o. No be small thing, person no go hear with this e ear. Ah ah. So na village again, una come still go again o. Come go see dey do matter of jujuju. Una no see matter for inside the matter, yeah. Right now, hey, Pete Edochie don talk say May May relax, May May no worry, say na im come dey inside the matter. Im don take all the matter put for im head. Im don talk say Yo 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 get nothing to do with Judy Austin. Say Judy Austin and im cancus. Im don tell Judy Austin make e stay clear away from Yo Yo Yo. Say if e see Yo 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 around am again, anything wey she see by that time, she go take am. My correct correct people. And meanwhile, Link come dey hear all these things wey dem dey talk. Una know say Link na the person, the only person wey e dey support our beautiful Queen May ever since. When e no even leave am for any reason, e don dey there dey stand for the truth for am. Despite everything wey dem dey do to this woman, e tell am say e go dey fight for am, e go stand for am, say na im no be only brother-in-law e go even take am now, e be e brother. My people, if una really see this matter like this so, to me o, Link na May brother, because the way im dey act to am, the way im dey treat am ever since concerning all this saga wey e just stay dey go up and down, e deserve that brothership. My correct correct people, my kings and queen, Link come vex. E come talk say, ah ah, why una come dey bring this matter come dey talk for here? Ah, e for like am say as una dey talk this matter so, Judy go dey here, e go dey hear say una dey talk say make e leave Yo Yo Yo, make e run away from am. E say na that one na im go dey happy put. E say because all this one wey dem come dey talk for e back, e no believe am at all, because dem fit don use am take deceive our beautiful Queen May finish, dem go come gbaga, and dem go still continue the nyama nyama wey dem dey do. Link come talk say fine and good, as una don talk this matter so, say make Yo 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 make e leave Judy, say una go even beg am. E say e no understand o, una wan dey beg am, na small pikin wey dem dey beg. E no be man wey suppose to fit take decision by himself. Ah ah, e say na small pikin abi na woman wey dem come dey talk to say go left, go right. E say e dey shame for am. And Link also talk say fine, as una don talk say make Judy Austin make e find e attire enter, make e find e place go rest e head. E say the only thing wey e go make am take believe all this talk when Pete Edochie dey talk to Yo Yo Yo, e say im dem go record all this matter. As dem don record am, One, Judy Austin go dey there. Im mama, in fact sef, im own family member, all of them go sit down dey hear this matter. And say if you don hear this matter to im front, dem go still record everything wey dem don talk o. I too like this our brother Link. He dey always dey think well because he get wisdom. He know say all these people, they can cajole our beautiful Queen May. They fit use hand take dey rub, dey talk sweet mouth her so that she go really believe. Whereas wetin dem dey talk na to come make her come pass the way wey she no suppose to pass. So Link come talk say, as this matter don be like this, no wahala. Make dem record everything, everything wey dem don talk from the starting to the end of the word wey dem dey talk since. If dem don record am, dem go come play am to the world. Everybody go come see am. Even all May fans, Yo fans, and Judy fans sef, dem go see. Everybody fans go see say, okay, na wetin come happen be this one. Say, ah, Pete Edochie don talk to Yo Yo Yo, make e leave Enugu kpankus, make e leave Enugu bag of rice. Say this matter so you don come do undo for the family, so you have to pack your baggages and leave. He say na that one na him go come dey assure, come believe say, ah, wetin dem really dey talk so na true. He say without dem no do all those things, that means dem just wan come cajole this woman. Na Link come vex again say, ah ah, say dem don do undo, make dem leave our beautiful Queen May, make dem leave am in peace. Say which one be all this matter wey dem come dey talk again for e ear? Say, ah ah, dem come village now, Uteje come dey talk all this matter. Say Yo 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 don leave Judy Austin. Dem say dem don start again o. Link come dey vex o. Say e papa and e brother don start again. E no wan hear all this kind talk, all this kind jeje jeje talk for all this place again o. Make dem stop am. E say e come dey talk to Queen May, say make Queen May no listen to wetin dem dey talk. E say na all the wetin dem sabi na how to turn person brain upside down. If dem don turn person brain upside down, dem don use am finish, ehen, dem come begin dey clap hand. E make my people, you know wetin come shock me pass for all this matter so when I dey talk? Immediately Link Edochie come talk say dem go record am, dem go come play am for the world to hear. Hey, dem come close matter o. Dem no come talk again o. Dem come just shut up say, ah ah, this boy sef, na this length you come go like this. Dem come not see these people. That means na one come try come use our beautiful Queen May, come use e head. Ha! Una make una dey fear God now. Make una still try dey fear God, because I no just know Pete Edochie. I know say my people, I first dey talk this matter say Pete Edochie and Yo Yo Yo, these two people, dem dey work in hand. Dem dey try to do things together concerning all this matter wey in dey ground ever since. Right now, Link don talk say why for once dem no go just stand for the truth? Why for once dem go just dey try dey disturb this woman? He say despite wetin dem don do to this woman, ha, he say whether dem go do am to dem, at the end of the day, he say dem come make e pikin come kpai for inside this matter, and this woman dey try to heal, and this woman dey try to come back again to im own self. She never even fit recover all this drama wey e happen. He say at the end of the day, na dem come again, come dey bring this kind thing, dey nurse all this kind thing for this woman ear. He say make dem carry their matter face yonder. My people, na this story we come yarn una today o.